Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memulakan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Aqib Al-Masri, yang mana kita masih berada dalam bab azan dan iqamah, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian sebab pengampunan bagi segala dosa kita dan Allah mengabulkan segala hajat. Dan alhamdulillah kita berada pada hari-hari yang barakah daripada 10 hari daripada bulan pertama, hari-hari pertama dalam bulan Zulhijjah, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkannya dalam Al-Quranul Karim, wal fajri wa layalin ashr, dengan Allah sumpah dengan waktu fajar dan juga dengan 10 yakni malam. Ini maksudkan di sini adalah 10 yakni malam ini pertama daripada bulan Zulhijjah. Ini adalah daripada hari-hari yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keampunan, memberikan kepada kita anugerah. Lebih-lebih lagi bila kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah meningkatkan anugerahnya dan rahmatnya dan memberikan kepada kita segala kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah sekarang kita masuk di mana kita berhenti pada dalam bab ini. Maka penulis ini mengatakan, akhir sekali semalam kita membicarakan berkenaan dengan apa dia mengatakan di sini, wa yukrahu lil muhdis, makruh yang ini bagi orang yang tidak ada wudu ataupun dalam keadaan yang ini dia tidak ini berwudu, wa karahatul junubi asyad, ataupun dia belum lagi mandi hadas, maka makruh baginya untuk melakukan azan dan iqamah. Yakni makruh bagi seseorang itu untuk melakukan azan dalam keadaan tidak berwudu ataupun belum lagi mandi hadas besar. Wa fil iqamati aghlad, dan lebih besar ini makruhnya kalau sekiranya dia melakukan iqamah dalam keadaan sedemikian. Hari ini insya-Allah kita akan masuk yang seterusnya. Maka penulis mengatakan, wa an yu'adzina ala mawdi'in 'alin, disunatkan bagi muazzin ini untuk melakukan azan di tempat ini yang tinggi, dan hikmah daripadanya adalah supaya suaranya sampai ini kepada rumah-rumah dan orang-orang yang berada di bawah itu. Sebab kita lihat masjid-masjid yang lama, yang di zaman dahulu, mereka ada minarah, yang mana muazzin ini akan naik ini ke atas dan dia akan melakukan azan. Begitu juga pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Bilal ini akan naik ini kepada suatu tempat yang tinggi dan dia akan melakukan azan, dan hikmahnya adalah supaya suaranya sampai kepada orang lain. Zaman sekarang ini dengan ada speaker ini dan sebagainya, apa dilakukan adalah diletakkan speaker ini di atas minarah. Yang ni kalau biasa masjid kita misalnya ada minarah, kalau kita lihat masjid-masjid di Timur Tengah, masjid-masjid di Malaysia dan sebagainya, di negeri kita ini susah sikit kita nak melakukan perbandingan ini sebab faham-faham sajalah ya, azan di negeri kita ini semua dalam masjid. Ala kulli hal, kalau kita lihat misalnya di Malaysia, misalnya tempat yang berdekatan dengan kita di Indonesia, biasa apa mereka buat, mereka meletakkan dia punya speaker dekat atas ini minarah. Jadi muazzin ini azan ini di bilik imam dengan mikrofon, dan speaker ini diletak ini di atas, maka ini lebih yang merangkumi dan boleh menyampaikan ini kepada kawasan yang jauh. Maka ini adalah perkara yang digalakkan supaya orang ini dapat ini menjawab azan. Wa biqurbil masjid, dan dia melakukan azan berdekatan ini dengan masjid. Tempat ini yang dilakukan azan ini, dia bukan ini jauh daripada masjid, tetapi ini dia berdekatan ini dengan masjid. Wa yaj'ala isbi'aihi fi simakhaihi, dan disunatkan bagi muadzin untuk meletakkan dia punya jari menutup tempat bahagian ini, menutup ini telinganya, supaya lebih mudah ini baginya untuk dia melakukan azan dengan lebih baik, dan supaya dia dapat melakukan ini dengan lebih kuat dan lebih konsentrasi kalau sekiranya dia menutupnya. Kalau tidak menutupnya, maka kita akan dengar suara-suara yang lain dan sebagainya, maka ini boleh menghalang konsentrasi dalam melakukan azan dan pengeluaran bagi suara itu. Wa yurattilul adhan wa yudrijul iqamah,
dari bagi azan, maka disunatkan baginya untuk dia membacanya ini dengan perlahan dan dengan sebutan yakni yang baik, dengan tertil. Tidak disunatkan kita melakukan azan dengan cepat. Apa sebabnya? Sebab yakni orang biasa nak menjawab ini azan. Jadi bila kita mengatakan Allahu Akbar, kita memberikan ruang bagi orang ini menjawab ini azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi kita membacanya ini dengan apa kita mengatakan dengan meraihkan lafaznya dan juga meraihkan panjang pendeknya, dan tidak yang terlalu cepat dalam kita melakukan azan. Tetapi berbeza ini dengan iqamah, disebabkan iqamah ini jemaah sedang menunggu ini untuk melakukan solat. Jadi kita bukan nak menunggu lagi orang ini yang nak datang ini daripada rumah mereka ini dan sebagainya. Jadi disunatkan yakni kita mempercepatkan yakni iqamah. Jadi biasanya iqamah kita Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berbeza dengan azan. Azan kita mengatakan Allahu Akbar. Lepas itu yakni kita berhenti. Orang ini jawab azan, lepas itu yakni kita laungkan lagi sekali dan sebagainya. Jadi ini beza di antara azan ini dengan ini iqamah. Selepas itu beliau mengatakan wa yushtaratu an yakuna al-muadzinu musliman. Daripada syarat ini seorang muadzin dia mesti ini seorang muslim. Tidak dibolehkan ini seorang yang bukan Islam ini melakukan azan. Ini daripada syarat ini sah ni azan. Dan dia mesti aqilan, ini bukan orang gila. Yani akalnya ini dia seorang yang berakal, ini maksudnya. Bukan ini seorang yang hilang akal ataupun ini seorang ini yang gila dan sebagainya. Mumayyiz, seperti mana kita mengatakan mumayyiz adalah yakni budak yang dapat membezakan di antara baik dan tidak baik, yang boleh ini makan dengan sendirinya dan boleh melakukan istinja dengan sendirinya. Maka ini kita mengatakan budak ini sudah sampai kepada had tamyiz. Yang maksud daripada tamyiz adalah membezakan, dia dapat membezakan. Dari sekurang-kurangnya seorang budak itu mesti mumayyiz. Kalau sekiranya sabi yang belum ini mumayyiz, maka tidak dibolehkan baginya kita melakukan azan. Kalau kita nak ajar dia azan, itu adalah perkara yang berbeza. Tetapi di sini yang dimaksudkan adalah melakukan azan ini sebagai tanda masuknya waktu. Tidak dibolehkan dilakukan ini oleh budak yang belum mumayyiz. Zakaran, yakni syaratnya dia mesti lelaki bagi azan. In adzana lirijal, kalau sekiranya ini dia melakukan azan ini bagi yakni lelaki. Yang ini berkenaan dengan azan ini bagi wanita, kita ada khilaf ini ulama. Sebagian ulama kita mengatakan tidak dibolehkan bagi wanita untuk melakukan azan sama sekali, sama ada bagi wanita sahaja ataupun selainnya. Jadi penulis ini mengatakan in adzana lirijali, kalau sekiranya yakni dia melakukan azan ini bagi lelaki. Kalau sekiranya ada wanita melakukan azan, lelaki mendengar, maka diharamkan ini perkara ini. Wa nudiba kaunuhu hurran adlan, dan juga disunatkan bagi muadzin, yakni orang yang merdeka, ini bukan hamba, dan orang yang adil, yang boleh dipercayai, yang tidak melakukan ini dosa besar, yang tidak selalu melakukan dosa kecil. Apa sebabnya? Bagi muadzin ini dia amanah. Ini maksudnya dia yang jaga waktu solat, sama ada waktu solat dah masuk ke tidak. Kalau sekiranya dia fasik, maka ditakuti dia melakukan khianat, yakni sebelum ini masuk waktu dia dah melakukan azan dan sebagainya. Maka ini boleh menyebabkan yakni masalah. Jadi bagi muadzin, daripada perkara yakni yang sangat ditekankan adalah dia mesti seorang yang adil. Sebab amanah ni besar dalam memberitahukan yang tentang masuknya waktu. Sayyitan, yakni suaranya mesti suara yang lantang, suara yang kuat. Dan hasanus saut, dan dia suaranya adalah suara yang sedap. Jadi suara yang sedap dan suara yang lantang ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, yang mana Nabi mengatakan berilah azan ini suruh Bilal yang melakukan azan. Apa yang ini sebabnya? Sebab li'annahu anda sautan. Nabi SAW ini mengatakan sebab ini suaranya ini lebih lantang dan juga ini lebih merdu. Min aqaribi muadzinin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya seorang itu adalah daripada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah lebih afdal. Ini adalah dalam segi apa kita mengatakan, dalam segi nasab.
Wa yukrahu lil a'ma, makruh ini bagi orang buta untuk melakukan azan illa an yakuna ma'ahu basir, melainkan kalau sekiranya ada orang yang boleh melihat bersamanya. Sebab berkenaan dengan melakukan azan ini, dia balik kepada lihat ini, kepada tanda-tanda berkenaan dengan sama ada dah masuk waktu azan, dah masuk ini waktu ataupun belum masuk waktu. Kalau zaman dahulu seorang ini kalau dia nak menjadi muazzin, wajib ini dia mengetahui tentang bila masuk waktu. Waktu Zuhur, bagaimana dia nak menentukan dah masuk ke belum masuk. Waktu asar, bila dia menentukan, lihat ini kepada bayang dan sebagainya. Tapi bagi orang yang buta ini susah. Kalau sekiranya dia nak melakukan ini sedemikian. Begitu juga berkenaan dengan dah masuk waktu maghrib ke belum masuk waktu maghrib, dah masuk waktu isyak ke belum masuk isyak. Sebab ini semua adalah berkenaan dengan melihat. Berkenaan ini dengan melihat. Jadi orang yang buta ini tidak dapat ini melihat, maka makruh ini baginya untuk dia menjadi muazzin, melainkan ada orang yang dapat melihat dan memberitahukan kepadanya yang waktu solat ini sudah masuk ataupun belum masuk. Zaman dahulu dengan zaman sekarang ini tentu sekali ini berbeza. Penulis kalau kita lihat ini kepada zaman yang dia tinggal ini, misalan muazzin ini pada zaman dahulu, mereka betul-betul nak berdasarkan dengan penglihatan mereka. Maksudnya melihat ini kepada cahaya matahari, melihat ini kepada bayangan, melihat kepada mega merah dan sebagainya. Maka ini adalah ilmu yang khusus ini bagi orang ini yang melakukan azan ini. Bagi tiap-tiap masjid mesti wajib ini mengetahui ini perkara ini. Cuma sekarang keadaannya berbeza sekarang. Sekarang ini misalan masjid-masjid kita, misalan di Singapura, seorang yang muadzin ini mungkin kita mendapati dia tidak mengetahui sama sekali ini tentang perkara ini. Bila masuk waktu Zuhur, bila masuk waktu asar, bila masuk waktu maghrib. Cuma yang ini dia dengar radio saja. Dia mendengar ini radio. Maka dia berdasarkan dengan apa yang diberitahukan oleh stesen radio dan sebagainya. Ini dibolehkan, tidak ada masalah. Ini adalah dikirakan ini sebagai taklid, yang mengikut kepada orang ini yang melihat ini kepada masuknya waktu dengan perkiraan hisab dan sebagainya. Jadi keadaan ini sekarang ini berbeza berkenaan ini dengan seorang ini muazzin apabila dia melakukan azan. Maka disunatkan seseorang itu mesti ini dapat melihat supaya dia tidak melakukan kesilapan ini dalam ini melakukan azan. Sebab seperti mana kita mengatakan melakukan azan ini ada amanah. Hatta kalau kita mengatakan ini mendengar radio ini misalan, sebab radio ini pun kita nak kena lihat ini kepada channel yang betul. Kalau kita lihat ini kepada channel yang salah pun ini akan menyebabkan ini masalah. Ada sikit perbandingan yang di antara zaman sekarang dengan zaman dahulu. Kadang-kadang kita perlu membicarakan perkara seperti ini, sebab dalam masa yang sama juga kita kena lihat ini kepada perubahan ini zaman berkenaan dengan beberapa ini perkara. Ya, kadang-kadang bila kita balik kepada kita lama, kita mungkin susah untuk kita nak relate ini tentang zaman sekarang. Penulis ini membicarakan tentang muadzin azan ini di tempat ini yang tinggi ini dan sebagainya. Tetapi zaman sekarang ini dengan ada speaker dan mikrofon, adakah tetap kita mengatakan disunatkan ini bagi muadzin ini untuk pergi ini tempat tinggi? Pada hakikatnya tidak ada perbezaan. Sebab ini dengan adanya speaker ia melepasi suara manusia kesemuanya. Wa yundabu li sami'ihi walau junuban wa ha'idan aw fi qira'atin an yaqula mithla qawlihi 'aqiba kulli kalimatin wa fil hay'alatain la haula wala quwwata illa billah. Ini adalah berkenaan dengan menjawab azan. Ini penulis yang mengatakan disunatkan bagi sami', yakni orang yang mendengar azan, walau junuban, walaupun dia berada dalam keadaan junub ataupun berada dalam keadaan haid, wanita berada dalam keadaan haid, ataupun yakni sedang membaca Al-Quranul Karim ini sebagai misal, maka dia mengatakan sama seperti apa yang dikatakan oleh muadzin. Muadzin mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka disunatkan kita menjawab azan dengan kita mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, kita menjawab asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, kita menjawab asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu penulis ini mengatakan wa fil hay'alatain, hayya 'alas salah, kita mengatakan la haula wala quwwata illa billah. Disunatkan ini kita mengatakan sedemikian. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Selepas itu wa fi as-salatu khairum minan naum, maka kita mengatakan sadaqta wa barighta wa bil haqqi nataqta wa ana 'ala dzalika minasyahidin. Ini adalah dah biasa yang kita baca ini dalam apabila kita dengar muadzin yang mengatakan as-salatu khairum minan naum, kita mengatakan kamu telah mengatakan perkara yang benar dan perkara yang baik. Sadaqta wa barighta,
wa ana ala dzalika minasyahidin, dan aku ini bersaksi atas apa yang kamu yakni melakukan. Ini berdasarkan ini dengan beberapa ini riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan menjawab azan. Wa fi kalimatai al-iqamah aqamaha Allah wa adamaha madamatis samawati wal ard. Apabila muadzin yang mengatakan qad qamatis salah, maka disunatkan kita mengatakan aqamaha Allah wa adamaha, yakni mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperkekalkan yakni pendirian solat itu madamatis samawati wal ard, selama wujudnya langit ini dan bumi. Wa ja'alani min salihi ahliha, dan mudah-mudahan Allah menjadikan aku di antara orang-orang yang saleh. Fa in kana mujami'an aw 'alal khala' aw musalliyan ajaba ba'da faraghihi. Kalau sekiranya seseorang itu sedang melakukan jima' ataupun sedang dalam tandas ataupun sedang ini melakukan salat, maka dia menjawab azan selepas habis daripada solat ataupun habis daripada apa kita mengatakan keluar daripada tandas ataupun habis daripada jima', maka dia boleh ulang balik jawab bagi azan. Jadi walaupun azan dah habis, dia boleh mengatakan Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadan rasulullah, asyhadu anna muhammadan rasulullah, haula wala quwwata illa billah, billahil aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau subuh ini tambahkan sadaqta wa barakta wa bil haqqi nataqta wa ana dzalika min syahidin. Dan selepas itu yang ini boleh baca yang ini doa selepas ini azan, begitu juga dengan iqamah. Jadi dia membawanya apabila habis ini daripada azan, bila dia keluar daripada tandas dan sebagainya. Sebab tidak disunatkan kita menjawab dalam tandas ataupun satu orang sedang solat, ini batal solatnya kalau sekiranya dia menjawab azan ini di dalam solatnya. Dan begitu juga bila dia melakukan jima', maka dia elakkan daripada menjawab azan, sebab ini semua zikrullah. Maka kita mengelakkannya bila kita berada dalam tandas dan sebagainya. Wa yundabul mulil muadzin wa sami'ihi ba'da faraghihi as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam summa yaqul. Yani disunatkan apabila kita habis ini mendengar azan, maka ini penulis yang menukilkan doa ini selepas azan. Maka kita memulakan dengan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Selepas itu kita mengatakan Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah. Ini yang biasa yang kita hafal. Saya rasa ramai jemaah yang menghafalnya, biasa kita dengar di radio ya. Lepas azan ini biasa ada doa ini. Cuma sekali lagi berkenaan dengan radio, dia bukan live recorded, maka disunatkan kita melakukan azan dan kita menjawab azan dan kita membaca doa selepas ini azan ini. Bukan ini kita hanya aminkan apa yang dibaca ini di radio. Walaupun ini bukan perkara yang kita mengatakan haram dan sebagainya, akan tetapi maksudnya di sini adalah itu adalah astagfirullahaladzim. Maksudnya di sini, maaf ya terlari sikit. Maksud di sini adalah kita mendatangkannya dengan betul. Berkenaan dengan apa yang kita membicarakan berkenaan dengan radio ini, dia adalah recorded, maka hukumnya berbeza dengan apa yang kita membaca ini secara live. Jadi walaupun yang ini kita dengar video, maka kita mendatangkan doanya. Kita mengatakan Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wassalatul qa'imah. Yani ya Allah, Engkau yang mempunyai dakwah yang sempurna ini dan solat yang akan didirikan, berikanlah Nabi Muhammad SAW al-wasilah. Ini maksudkan dengan al-wasilah adalah syurga, yakni firdaus yang paling tinggi, dan wal fadilah, berikannya kepadanya kelebihan, wa darajat rafi'ah, dan darajat ini yang tinggi, dan bangkitkannya dan memberikannya dalam kebangkitan, yakni maqam ini yang terpuji yang kau telah janjikan. Maka ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Nabi SAW ini mengatakan halat syafa'ati, barang siapa yang membaca doa ini selepas yakni azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sekarang ini kita dah habis bab azan dan iqamah. Kita akan masuk ini kepada bab
yang mana penulis ini mengatakan babu taharatil badan wathawbi wa mawdi'is salah, yang ada berkenaan dengan syarat yakni taharah pada badan, pakaian dan tempat solat. Ini maksudnya bila kita nak melakukan solat, daripada syarat sahnya solat, kita kena memastikan badan kita dan pakaian kita dan juga tempat solat suci daripada najis. Ini yang dimaksudkan. Jadi kita kena memastikan badan kita tidak ada najis, tempat solat tidak ada najis, pakaian kita tidak ada najis. Jadi penulis mengatakan wa taharatul badan wal malbus wa in lam yataharrak bi harakatihi. Ini adalah perkara yang pertama dia mengatakan. Jadi kita memastikan badan kita dan pakaian kita suci walaupun yakni dia tidak bergerak dengan gerakan kita. Apa maksudnya ini di sini? Yakni apa yang kita boleh bayangkan, satu orang misalnya dia masuk ke dalam solat dan dia memakai pakaian yang labuh. Pakaian yang labuh, terlalu labuh, yakni misalnya ni sampai yakni 3 meter misalnya ni dia punya pakaian kain. Jadi bila dia melakukan rukuk, i'tidal, kain itu tidak bergerak dengan gerakan ni. Tapi kalau sekiranya ada najis, maka tetap ini kita mengatakan tidak sah yakni solatnya. Sebab yakni dia bersambung dengan najis walaupun dia tidak bergerak dengan gerakannya. Walaupun yakni dia tidak bergerak dengan yakni gerakannya. Wama yamassuhuma, dan apa saja yakni yang terkena kepadanya, terkena kepada badan dan juga ini terkena yakni kepada pakaian. Wa mawdi'us salah, begitu juga dengan tempat solat. Tempat solat juga kita harus memastikan tidak ada najis, sebab kalau kita melakukan sujud misalnya dan kita terkena najis, batal solat kita. Syartun li sihhati salat. Ini semua adalah syarat ini bagi sahnya salat. Jadi memastikan badan kita tidak ada najis, pakaian kita walaupun dia tidak bergerak dengan gerakan kita, yakni seperti labuh seperti mana saya mengatakan, tidak ada najis, kita kena memastikan tidak ada najis padanya. Apa saja yang terkena kepadanya, dan begitu juga dengan tempat ini salat, kita harus ini memastikan tidak ada terkena apa-apa najis. Ini adalah syarat bagi sahnya salat. Ini adalah perkara yang pertama. Selepas itu penulis memberikan misal, dia mengatakan walau qabada tarfa hablin, satu orang ini dia memegang tali misalnya, wa rabatahu ma'ahu, dan dia ikat tali ini pada badannya, wa tarafuhu al-akhar muttasilun bin najis, dan ujung tali ini ada najis. Yakni maksudnya dia ada ataupun yakni dia terikat ini dengan najis. Lam tasihha salatuhu, salatnya ini tidak sah. Apa sebabnya? Sebab di sini kita mengatakan hukumnya dia mengangkat najis. Sebab tali itu dia mengangkatnya ataupun dia ikat pada badannya, ini hukum dia mengangkat. Dan disebabkan tali itu terkena kepada najis pada hujung yang lain, maka tidak sah ini salatnya, sebab dia muttasil bil najasah. Dia terikat ini dengan sesuatu yang najis. Walau tanajjasa ba'du bisatin fa shalla ala mawdi'in tahirin minhu wa taharraqa al-baqi bi harakatihi aw ala saririn qawaimuhu ala najis wa huwa yataharrak bi harakatihi shalla salatu. Tapi berbeza, dia mengatakan kalau satu orang ini dia salat yang di atas tikar dan sebahagian daripada tikar itu terkena najis, selagi mana dia tidak, badannya tidak terkena kepada najis, itu sah salatnya. Yani kalau sekiranya satu orang ini dia melakukan salat di kapet, ujung kapet ada air kencing misalnya, tapi bila dia salat, dia bukan salat kena kepada air kencing walaupun dia salat atas kapet, tetapi ini tidak menyebabkan salatnya ini tidak sah, sebab ini dia tidak terkena ini kepada najis. Dan selepas itu ini dia mengatakan wa taharraqal baqi bi harakatihi, yakni walaupun tempat itu bergerak dengan gerakannya. Dan penulis ini memberikan misal seperti satu orang ini dia melakukan salat ini di atas katil, dan katil itu bergerak dengan gerakannya misalnya, dan di bawah katil itu ada najis, maka adakah sah salatnya walaupun katil itu bergerak dengan gerakannya? Sah ini salatnya, sebab dia tidak mengangkat najis. Itu perkara yang pertama. Perkara ini yang kedua, dia tidak terkena ini kepada najis walaupun dia melakukan salat di atas sesuatu yang bergerak dengan gerakannya yang ia terkena kepada najis. Sama ada kita mengatakan kapet ataupun tikar, ataupun ini dia memberikan misal ini seperti katil. Ini adalah misal yang mana penulis ini menerangkan supaya kita dapat faham ini perkara. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, kita berhenti di sini. Kita akan sambung ini insya-Allah pada kali yang akan datang, dan akan meneruskan tentang
syarat dan sahnya salat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.